Pale tuo tia kono, tina mat tua. Male au te lenga matanga tia. Ua matu o ngai se o tato tina loko pata. Ona le pala au pa ia o le tuo se o tato tama. A le asoma le pala au o le tuo se o tato tama. E leo o soto finangalo. Po so mato loto. A wāo pala au o le atua. O le mua i le fuatia. O le tia i le seua. O le tau e velo i le maninoa. O le mea lea ua mātou o mai ai. Ina ia mātou ti ngā alofa whātasi. Ona o le wala aupa ia o le atua. Si o mātou tama. Ona whaapea lea. O le ato mawhai atu le mātanga tina ale matanga i wenga i California i mātu. O le amo mua atu whaletua le auto ina. Ma le whaletua le auwhenga i wenga. Ma le lau te lenga o le mātanga tina. E moli moli atu lau la au. A wāo mātou o lofa anga mo si mātou te mai pele ia i mātou. Noali ua papetai, inos tana no famai, ua iloa tino ai, ilo tausi pe amai, ono
Wa ma maua penga tawa. Ya lofa le
tua pa ustoa. Tulai mai sei stoa. O le ama lo atu whaakai mo le ama noa. Ua whai o fofonga o le whare tua o le whai nau tusi o le matanga wela. Ia ki oe le whai tua ki ukisa whanau. A wāre mamanu o le au matanga wela karfongia i mātu. I lo tinato ina. Ia ai mese tinato ina u whakasi mai i whai ngā te o mamanu. Whai ngā te o paia le matanga wela. Mawhtanga tina. Whamaro o whakatau. Tāno wha. Mai maua e tau whālalo. Mai maua e tau tamwhai. Te agane solo mūri ale au whenga muenga. Se ngato sila sila. Ano whaanga wa momori mai le whai teo mamanu. A wāre tau makatanga ma le tirā tau ina. I ano saninga ma le nofo i ano. Whamaro le whālalo. Whaftai le whai o le whaima. Whamano whaftai le whia. Na ngonga le tino le whaia ma le mabalu le whai teo. Tonu le a whamapa le pana le whamaise. Ai meise le whanau whaia o aina. Mare ka le sia sa rā ua ngāri gue ei. Whatua le whainau tusi. Ka oto mai rā ia i nei. Ka oto mai nei alo salinga ma tūlanga o aina le ka le sia. Ta iau a ena moa so tātou mahtana. A wāre mā au ma diru si ea. Wāre mātou tala. Ia tua pure tere. Te tonu le tanga buenga ka kongia i mātou. Te tinato ina. Ai mese pale tua no whenga buenga. Ia manguia tō mahtana. Pākai. Whai atu lo whai oi masui o ainga. Ai o le mātou stai ma mātou. So au i ai pena e sau noa. Whātai e manuia nei aso.
kapua. Testing, testing. Ta oto ia le tai whaaope o le atua. Ai o te mata utia whaatulou. Tulou na lava. E mua mua o na o taia tulivao. Ma o vai sausawina pa ia ma whaingata. O le whaafio mai. Susu mai o susunga i le autoi ina mwhaletua. O le pa ia lea. Fo i lea o le au whaingaluenga totofi a lea tua. O le whaafio mai. O tupu ma o le atunu. O le pa ia fo i lea ma le mamalu. O le au fia ua poto. Ai tainane foi. Le e mai, ma papa au mai o sao ainga. Ainga sili ilangi. Ainga tautupu. O paolo tau malo. Ai mai se. Le paia o le ekalesia. Iona tūlanga ma oti. O te whaapea atuai. Malo ufaa alo tele. O le a leo loia. Le ta ele. Pa ia. Isa upu. Po sa ufaa matalanga tulou. A o ngā solo ao o le langi. O le ta ape fo i lea o papa. Ai ala fotu fau lo mātou sā. Ai whaalongo ina loa le leo i rama. O le tuli ngā sia ua whai i langi. Ai o le usu o le fono. I le ta mātoi ina o le pulenga. Le tioa a tangi sulu ta vita. A pisalo mai. Ta fia o tie suia i oe. Ta lofa. Ua fati tu nei le pautu toa sa tu i le whaia. Le sa tu i le foe o le pulenga ma le matanga luenga. A we ua malili utoa. Ua mau au penga o le taua. O le tu ua o le malo. Ilana susunga i le toina. Ai o le whaatama o le pulenga. Ua ngau ai nei le mea ta avili. Ua nutilili i le kate. O le tia e le maseua. A o le pulufana e le maalofia. O le maa e tongi whaato. A o le tau e velo i le manginoa. Ona o le finangalo. O le sili ese. Le maseua. A o le pule faito atasi lea a le atua. Lo mātou ta maa a tina e o le pulenga. Ta lofa i lau tangi masuosu i le ala. O lou mawhatia. Wo i fatu nganga o tina ia. Ai o le mato wo mai. Se i o tatou vale a lofa whaatasi. Ai alo maia. O le a matou tau mawhai atu.
O Yesu, o le vine moni, a o la i tātou. O yeah to a o Yesu, o le loko. Na fi o Yesu i le langi, e tua o le nei la lola, ma le polo a inga, ia o
fale tua o le autoi ina. Ai ua tā la foi le ia o le malo. Ona o le tuua o le malo i le tamato ina o le pulenga. Ai o le atai a lil. Alalo lei a sau mane. E li unga lua foi lo matou leo. Wa saunia foi le lua afe tā la. E ofita i ai le faiteu o le mafutanga i le pulenga. O te whaangangau ma olo atu. I lau tō whaa. Ona o le wha moe o le mafutanga. Se i maa e am na wha uma atu. Wa latou toe alo whaanga. Mosi o latou ta mai le pulenga. Ia ona iai leo se taimi ma lo wha alo lava. Mātou tina i le pulenga. E onge manatu. O sola hoi na manako. E tau whaamutala ai le soifua au auna. O le tamane. Ai avea ia le sila le atua. E moli mausili le nā. I le soifua au auna. O sue tonu. Ai o le mae a. Ma le angi ma losi o le mtanu. Ta lofa o le no poia nei. Le no poa o ta pita. Le malanga ualu whasulusulu. Le mana mea. Ua motu fo'i le asoa. Ma ua lele fo'i le lupe. Lele. Lele lava e le toi fo'i mai. E le ima lele fua. E le inga ngana fua. A o la Solomona. O le mata utia ma le matui le na o le. Ai, e tō le mato pulo. A waale. Le wala upa ia. Watu uai nei le malo. I lana sunga. Toi ina o le pulenga. Ma le matanga guenga. O le a pese le matanga tina. Yeah.
tina toi ina. Ole mtanga mwenga. Ai pau anu nei o matou tina. La Yesu amu ia lava o e whanua noa. Awa e wha maa whanawhana ia. Ia soifua o na o Yesu. Pai au sui o aila. Pai foi au sui o pulaga o Ekalesia. Ia e mese le tina, ia le saliga, ma le loko ngalo. E ese foi lava le na longa le geia fiafi. Ai sea, tanga ua ese no mako faitau i ngei pulaga o le faiteu, o le mamalu o le pulega. Lewa fai ei oe le faitua ku fai e liapo, fai ma fonga mori a wā ni tina to ina. Le mamalu o faletua i sunga i whapereina e pia o katu pulega. Ia i leise i sunga i ao ao mo lato faitua, ma le la aunga fua malu mo lato faitua. Ia i leise alo whanau i whaasino, i le mamalu mafutanga o le pulega. Whamaro whafkai le whai o whiwa. Lele ua e whasusu i kulaga o maa. O maa mau a wā le tua mro whingano. E ana i lea. E ana i lau sau o anga ma lau mafalako le geia whiwi. Whamaro sangoa. Whamaro whekalai. Ua e pai kulaga uma a wā le geia aso mro whamoe moe. Ia e mese le paia o le aso le langi lea o maa kakou tamaa. To ina. Whamano sangoa. Whamano whaakai. Iunga lua so mako kala. Le la au mamanu lea wali niu iai. Wa kala fo i le ie a wā kousilasila. O mafukanga ma le tinako ina. O le ie pui pui iai le pulenga. Pua iai iai. Ia o tau whantua ma le tau mafukanga. Au whaingofia ia. Whaingofia o kousilasila. Nei asu. Ma le kou wātu kunofo ma tinako ina. Papere o skala o aina. Ka oto mai kunga mau le inoa. Kulanga o aina. Sauskai ao. Ia koe kako sila whaka. Ala au kou whanalo ma o kou kulanga o le ngeia whiapu ma le taikeo. Ma malu. Ia. Whamano whakakai. Whakakai. Whakakai lava. O su mako kala lea. Iunga lua so mako kala ngeia whiapu. O ai lava na kusia upo le pese wale diu, iai le vi o ngei a pia. Whamano whafkai. Whafkai kere. Ma aia fwere sa saa ka mai kai lenga usu lenga ngō kuinunga i e siva siva ko pese hera. Ia a kongona iai se mana o tina, ia koe usu kasi a ko pese koe aso kako tamakai ao. O se whanaka laka aku lea, ia ia maguia ngei a pia. Maguia le mamalu mafutanga tina. Whafkai. Tai tele. Sai te talaina. Ia manu tele ina whaipa wha. Pale koro. Wā le te ngai ai. Aso toi o tatu tuma i lua whaasele. Ia maa whoni langi a i tatu tina tuina. Ma ia maua pēr. Nā whanawhananga. Ia te ia i te imu. Ai o le a wia papea tu sa te talaina. Ya se a malo loa papai. Ua i titi nei le leo o le olo. Testing this now. Testing, testing. Ua i titi nei le leo o le olo. Ua le toe langona fo'i pese ngā teine. Ua mau atu fo'i le ao. Ina ua uma o na to ulu o wanga e le toe fo'i mai.
Ua le toi tu lai foi o ia i le tausangi o manu i le vave ao. Ua tae le ipu auro. Ua nuti foi le kate i le vaipuna. Ua ngausia foi le mea taavili i le vaieli. Ua mali liu toa. Ua mau wai a upenga o le taua. O te matua i whaatulou i le paia o le maota na muoli. Tulou na lava. O paia o le langi, ma le langi. Nuu watu whaatini tausala. O paia o Samoa mai leone leu fiufitia o le tui manua. Se i o atu i le whawha o Sawalii. O le a leo o iai se tautalanga i le nei afi. Paia o ainga i tū te tele mai tū taulangi. Tā lofa ua tae le ipu auro. Le ipu sa whai numia ai e le tamatoi ina sue, solofa sue lutu. Le ngata i ainga, e ka le sia e fia, o nuu, ma la fanga. Ua nuti le kate i le vaipuna. Ua ngau foi le mea taavili. Le tamato ina sanga lua e mo le atua. E tu uwina lona soifua e tautua ai Samoa ma le atu nuu. E au wala i lona soifua au auna. Rosalina, sio matou tina pele wa tapa fua i lo suafa. Le nofo a alo, ai maise le paia o ainga na lua. O le savali vali mai o lau whanau. O lau mafutanga tina. Le au talavou, au fai pese ma lau a o ngā sasa. Mātou te tu watu o mātou tau au. Tātou a moina whaatasi lau avenga. Tātou ti ngā whaatasi. Ona o le to e se o le tama pele. O le fina ngalo o le atua e pule au au. E le aise loto e fai. E le aisa ngātai te e atu. Pe a o mai lana wala au. O lea alo mai au le amatou tau mo fai atu. To
te unga. Ai wa saunia fo ile seleni e fisosoani pe au fa amavai le tama. Ia, alofa mai tele le atua ia lilingi atu fa mai senga ma ave ese loi mata malingi. O lo ufitia ai le pa i o ainga. Ma ia tafe mala le malanga le susunga le toi ina sio matou tama. Ma ia maua sona no fuanga mau i le langi i lunga. Soifua.
Ya e lese le se leki pa ia wani diu iai ku pa mamu pa seu. O ia le skala pa ia aina ma le tinato ina. Ta oko tunga mau le loa i pa ia aina. Lo fa malo ma lo fa tupu. Ta ia wa ena maua so kako fiu pa ina. Ya wan ge yaso ma ko fa malo. Fiu ngalua sa leo. A le le wakangi ka maloa pa i uman pa moe moe. O le nga ole pasa moa manangu. Al kano kampai aku. Pa maloa le kuskusu le pese leo pa mai ko pa moe moe. Ma ia ri. Pa maloa pa kai. A ko mo gisu ma kano kako pulena. O le ako e pa loko ai le maka go fie ma pa ia pese. Wa le hiu iai le mali pa kano. Ya so mai ko kano lea. Au na ia mabuia ke e piaku. O ke uma o pa moe moe. O Yesu. Ua. Ua, ia, ua ia pene sa noa. Dai. Lama lau pai pese la apaku ni sungai. E ke pese nge karsia sungai ya. Tainga leo. Ala apaku le. E ke pese nge karsia sungai ya. Kami koluk. Just. Famon mole ya. Tato a vai pese kalkongun penga le fa a vai pese ka ko pulenga le o yeng le va kasimai le a vai pese fa popo le o lo le a vai pese a powisi a farao went e fenga mai I le kule a so mai lu mai I le tu le wai oh, yeah, yeah, okay. Yeah, ele sumo mo ka ko pese algo no. Kasi a fai a kakou a maka I kasi pasol papia uma. Sau mo ko fai pese ala mila. Au mo le ko mo nga ko eu. Mo. Ku le kwala sunga I fasolo. Yeah, tonu le wa
o ye fo le se o fai pese fo popo le mai Elmira le sunga le fa fenga ia iopo a fai o ye sa vangno ku nga ia o le ai fa ta yaku tangwa I lo fo ka moli nges o le pa ia fa ka fa o le moka ka po I le ko nges o ki fa kuro wa kal kong wo umanga ai pa o fangua e ya langi ma pa ia ka ko wasoro o la le ko o la yes fam kalanga ai o kula yaku maleava man mingao o le kulanga fako fa pese ele se manga ku fa pea o mai fa kasanga mai tina o nga luenga o le tato nga luenga ia fa faingo fie ka ko nga luenga o lava ka kasi o ka ko pese yo tala le au I vole lo ye fo fuanga pa yo ainga o fa pele o le amaka ku I ya went ona fa solo ko le ko yo ya fa I u mai I lo fa pese to ina ya ona fa penale o le taso maluenga te wala waku ma le fa lo peti se fa mole stato sanga se amatel tato ngaluenga La faile tatu talo. Le tua lo matu tama. A o mai fainga tā lo matu so fua ma le ora no le fainga fie le yo matu lanu. A o matu whaalakla tātu I luma la fio nei tu aso. E fai so matu a ngā I veai matu ma ave fe au la tala le lei. E fe so soani il tinaya o salina ma malu o ainga ma whanau ma le kālesia. E la au le na tutonu le ne e kālesia o tu ulu o na lau. O le to e wa aia lo matu tamato ina ya so su. A o matu tansia le nganga po ia la o fio lo matu so soani sidi. E tau tolo ina I mātou le nea fiafi. Nea li ie whaatasi mai lau fio I au whai pese. Nea ia longo mālia I whaafonga anga ma le tina ma ainga ma le whanau a vele mai malu. E ala I le whaamawhana whanau. Ai e sila mai ma whaafonga mai. A o tamu whai atu lau whanau. A mata mea lau fio maua so vi inga pe mai ali nei ta po inga ala tu lo swafa ma malu Yesu lo matu ri lo matu fa ola u matu gole bal au tu ai amen ya fa kaya ku lo sunga le o ya ke mingi ya tu wa ngongi Sa saula mako fainga leo ile. Daso rua. Ya o mo mo nga o leo ni na wenga. Ka mo mo le pala ko no
Ya, va se yo ko sa wat bali mai. Si o ko o sui na la wat pese le. Se ka ua ia kia. Ole mele ali dina. E ui na o fai langi po la matama. A o la po. Olo woti. Olo manuia lea. A o la wola. Sai ao ke viso lea. Te mamago fai pese. Manuia la fa fonga. La fa no no. Ma to pese la fuatu. Ale te lei no fola la ro ia mai e male. Te tu fa ta vale nei. E titi. Ia tawal fai tawal ai le sunga ia prao ma le kale sio le. Vai puno lola. La tu sao mo ta tu maftanga de la pia. Ia manuia la fa fonga. Sai fua. No. Hey. No. Ai.
aso ka ko pa ulo de ko yo le lang wa ko ia rama le lang a le ala kulai ia ore au pe pese ngai mai open pero suare sunga ka te ngai ngai a se se ve mare ko tua ia e se ka ve mato mai pa le mato ku sa pese le mato ke pese pese so swang ia e paro no atu le e ka kasi lava pese au pese ia e mato te sta ia ora pa pe area ia o ai ngai o mai tele mai ku i taula ia taula mo se ka ro pa pa na wa ni na ko pese ia e mol molia tu mato te avo no pai e ale o sunga ko mato ina o pai langi ta nga se ia ana pai wa tu mato pese mato te avo no pai
ma ko nga ka ko nga ya ko to o oi ro ma ko ma ele se wa nga ko ba ko o ma ko lo fa nga awa o oi ro ke o o ka be ta ko ko nga pa ro ro nga ka ni no ko fi o ma ko mo nga ra ma ko be ya ma muia la ya ma ke pusi la ai pois a ma ko ko va me pe cap Thank
lu. O ia la de rangi lea. Ia la mungua. Kau o la de o ia i so ma fu maros. O ai ka ko. O ia i. E ia de rangi lea. O ma fu ma fu de ngai kula ia. Ora kau wa ko ia de rangi. Aole, tava ni wali vai. Sunga ile, pape ngai ngai a yoku a mos. Mare falkua ya me arofa ngoa a mos. Ya, o ngawale fia langarangu sua. Fia piso soan. Ai a pes pesema. Mau ai si aranga wha mako whanga. Ki ngā loko wha wau. A mai se le mofo iau. Le kare sia nge ala mila. Mako ki whakro, na whai mo mako sori le whaia o puleo. Ai kai ngange ni makana wela. Le aso, kako ki kasi lawa i le apua. Waloma whingala. A whai fo o mako le uska e ngea fia. Ia mako ki whamariat, na usunga kai ka. Na mako ki a pusi lea. Rui ngai tiki no whakawa. Kau lawa o se mei longa. No mako fia so soan. Ora maka umako le mako ngā luenga. Ina mako pese lea kas. Maka mawhanga ki ai ki ngā lo whakawau na ngofo i alu mat whai o aina. Ia mamuia le fia.
mātou mātutanga. O te tamā lopa, tamā sosoangi le mātou ekalesia. Ai rei mātou tua i atu le mātou ekalesia i San Francisco. Tau no le sunga le tore ina e mātou whakenga. Mai tātou paita koina mātasi nei. Te ni sini mō mātou ai te ni sini mua o tau. Ai te tahi whaketai i le sunga le tore ina ona o ia kukuanga. Leo te awai i whaita mātou tau. O le wala wina le sunga i le tore ina o sure mutu. O le whaia lea, o le bautu, o le maota, o le matanga waka. Whaaloinga le na tete o le whale atoa. A o le apoi le nona, ina ua tua le kalesia e whakaata. Ma le tele o e kalesia i kewisiano i latinu. Ona o se tasi a mea ma pou ma rosi o le ngaluenga i Jesucristo mo Samoa. E ui te tātou, tāu piaupi le sunga le toi ina i asusue. Ma o le nuo le tua, o wā o lolo soifua tau ola, a e sin pia lo tātou o lii, le manuia o kola ina, mo e o manu malolo. I e tātou whakataia le tua, ona o le toi ina i asusue, o se isi toa, tā whainea loko mai aile tua, mō Samoa mo le kalesia. Tātou tamo, wā maise le mama o le tua, i le whale tua o le loko ialo. Whapea aina i tū te tere mai tū taulangi. O tupu mai tū taulangi. Ai meise muri wai petai ai. O lona aso pia. Peia so le pau, ma le pau. A wā o kina ngaro le tua. A luia le awana wana menuia. Tali le wala au le lona matai. Ai a loko le tua. Ia tū whasau se tasi. E wha aluaru na luenga le tuina. Ia o le. Mātou se aloka whatawa nei. Ai a te au whawhaio. Tunga le tuina. Testing what? Whawhakai kiweli, ia leo whai pese whawhauina sauni.
ia le langi, mane langi, mane langi. Mana le koe o iai se whakakalanga. O kai kongu, lea o iai au fue le roa. Mane au koko uli, au koko sina. Mane lako kapa yoi lea. O ia o aina le kungarua, whakuloa. Awo la ngona se leo ni tula. Ya ro pa tese ngela wa bien. Tese toina. Ya ro pa ma tese. E ro pa poe ma. Sue. Ya. Ma ponia leo na tese. Alu poe. Apoai ule ai ma. O palaku pa le uso. O uno uso le ki. Alo pai le ue. Ia manguia la mulana. Pelinga. Moa pe e loko mako panga. Ai e kasi le kuku mai. A pe e kuku ano. Manguia tako pe. Smaska pe.
mātou tinai wha māpan pananga. O mori tere le whaakutai o manu le au koe pese. E le ngātai au koe pese o le pūlenga. A usoa e kalesia o whai o tātou lau whatati mai. Whaakutai le ustai le pokalama a le susunga i le taitei pese. E taitasi e tātou pese. E tausi soifua ma roloina. Whaakutai au koe pese o whaatamari i loutou pinangalo. Mautangia mai le pokalama le taitei pese. O koe pese o le utangia mai. Ia, e ia i langi loutou pēa eina. E matua San Francisco le pulenga. O le tasi te inisiri ona le tamalea. Tasi San Francisco. Usamoa. O loa usoifua le ngāwenga le pua. E mapua San Francisco. Ia koe pese uma. Maria mai John, kako alu ko kalama ke pese kasi kako. Wa lava San Francisco pa o inga pese. Usa mo sumai. Pese fai wai fai ngalo. O fai ngakeu. E mese o leonga. Ale pulenga e ale lo mako kamako inga. O nga fai ulea e lo uso fai fe au. Ya e liu ese Roma. Ile talusanga. Ma malo lo ai tatou. A mae ale wha moe le pulenga le kalesia a le uso motua i San Francisco. Saunia le tama whaifeau ia e liu le tatalo. O na iaile ma le fuafuanga. O loo saunia le kalesia vai lava. Le tau mawhtanga ua le aso. Whawawina, whawtaitele. O tau ana mua i nei. A lea tau te alu i le usta i tasi tau pes. San Francisco, wa tula isu Samoa, walava i tātou.
po ato nei. O le a whamuta ai ngā ruenga a i lātou ua tuu iai le mta whaioi i le tapue ina o le whamoi moe o tātou tamā. Ni isi o i lātou melea se i o liwane e tau mawhai se tātou upu. On behalf of the late Reverend Elder Suesue, our mother Rosalina Suesue, families, the church in Daly City, and everyone here who have came to witness the celebration and the life of one of the greatest of God's fearing servant. We would like to extend our thanks to Mr. Conrad and his crew for helping us putting this televised and live feed not only yesterday and the day before, but especially tonight. From the bottom of our hearts, we would like to say thank you. Thank you for everything that you have done for this church during and after Reverend Elder Suesue. We hope and we pray that we will continue this communication and this relationship with you and your crew, not only for the church in Daly City, but for the whole Whangaroa Atoa. So, in no further words, we would just like to say, God bless you, Conrad, and your crew, and may God continue to be with everyone here tonight. Ole a tātou whai u le tatalo. Leli ie, mātou te tali tonu lava o oe o le atua e tumu i le alofa fua, ma le alofa muti vali. E wae ui lava i ti ngā ama mawhtianga, e o mai ona o le whaamatau mai o le oti ma le tuunga mau. Whatai le atua e la ngona pea le malosi o mātou tino mo mātou iwi. A wawa mai au nei whaato i laloina le oti, ma ua e manu maloa ia i lava i mea uma. O le ala leo le nganga whaafitai. O le soifua vivi i whaiae o tangata whaatuatua i nei a fiafi. A to ai ma le tangi lotu a si o mātou tina ma le no whaalo. Ia tu maula ia ia te oe lo vi inga e whaavavau. Mātou te talo le atua. A ta ape le nei maafutanga ma toi fo i atu i a inga. Ma o la tau no whanga. Ia tuli au mawina la ia. Tai mo muli oe lo mātou atua i lunga o awala. Whataunu uina i no whanga ma ainga. Ai tu mau ia te oe lo vi inga e whaavavau. Ma malu mai le pongi sa. U fitia fo i mātou le malulu. Leali ie. Mafuta mai ala ia lo mātou mutai. E tonu mo mātou manu iai. Ia tu mau mai au wha mai senga mau wha mawhanwhananga. Tu mau mai a te mātou lo walofa le atua sisiete. Le alofa whaavavau a Yesu ke viso le alii whaola. Ile mare maafutanga le motusia mle nganga. Nei ma se i o lava yelua. Lo suafa Yesu. Amen. Ma amen. Amen.
Please, one more announcement for tomorrow. Lafu, the buses are ready. Parking lot controlled by Rowena and Lafu Lafu, head of the Transportation Committee. If you have a ticket, please see Rowena and Lafu Lafu. Transportation tomorrow, there will be closing streets. One way from that street, is that right? One way from that street going this way. From that street going this way, double parking. The DMV parking is not available tomorrow, so there will be double parking, zigzagging all the 3 streets from here up to the next to the freeway. Feel free to double park because you don't need to move your car again. We have 2-3 buses that will transport all of us to the cemetery tomorrow. So double park and leave your car where it is. All those who want to go to the cemetery for the final burial, we have buses for your transportation. Again, if you have a ticket for parking, see Rowena and Lafu Lafu. Good night. Le lunch tatou lo I le tula te. Yeah. Aveia ia lo leo e fai ma fonga tau moli. Ole tinanga luenga ma le nofo alo. A mesele. Pa io a inga e tu malua. Tu tele ma tu taulangi. Moli a toila ma tau whaftai tele. Pa ia malu e karesia a mesele au fai pese. Tas ava pot mai ne a fiafi. Mo moli e lo tau langa pese. Awa tamale. Elaini auro mani a rio. O ia I mātou tongi atu ai. La o tō ngā luenga. Mai ai a ngā luenga whita. Tau ia e na pule alofa le li. Le tua. Ia fua ia tu pea le ola man malos. Ia le tu tino. E fa sisili le ola e fa le anganga. Sau staimi a tātou tau mawai. Tu amar fua tala le fileli. Whamanuia mai le tua I awala. Le sami e man lau ele o la tātou ia le fia. Pui am fua malu le tua I o tau wola mano tātou soifua. Ana whapea leo si leo. Nā nei mea rofa la iti a nei mo o whai pese. Te tas. Ua whai mai rofa mai el tina mali. A mese le karesia nei te risiri. Samoa, San Francisco. Oakland. Whawhawina. CCJS. Yeah. Yeah, Malawai Pese Almira. Yopo. Yeah, Oero Sotula Fongoni. Yeah, Daly City. Yeah. Ole whaftai popu nawa. Male whare lava nea fiafi mo. Le pa ia man malo tato e pes. Mole te leatu whaftai tinao le maluenga. Mesele kalesia te risi. Au nei taimi. Tala au I fole.
Alawa saunia maile me tama o saul mole o leva leso awal fong tau mafa o tato fia Emanuia na fiafi Olha o fio, coisa.